taux zueiz naaiv, wuov nziex ga'daaih zueiz naaiv. Wuov qi nyanc, wuov qi daaih zueiz naaiv. Nyei jiex cietv naaic ga'daaih zueiz naaiv. Naaiv mienh muoz yiem go daaih cin ninh buangh mangc ninh mv fuic oc. Ih hnoi naaiv daaih taux naaiv daaih zoux bun mbuo naaiv domh baengh laangz nyei mienh muoz zoux kaeqv mbenc oc. Laengz zingh mbuo zouv duqv naaiv hnaangx daaih bun mbuo nyanc yaac mbuo mv buatc jiex yaac ih hnoi maaih ziangh hoc lomh nzoih taux naaiv daaih duqv buangh doic, doix hmien buangh oc. Mv nziaauc loh, naaiv maiv qaqv nziaauc, zueiz mv duqv oc. Mbuo njongh. Mbuo lorz zueiz jienv. Mbuo mienh mbuo mangc gaax naaiv, domh baengh laangz nyei mienh sieqv dorc doic nyaam doic nyei ndau-buo dauh, zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc oc. Laengz zingh camv naaiv mbuo mangc naaiv, duqv duqv weic aqv dingc naaiv, kungx sieqv dorn hnangv orqc. Ninh mbuo bun, maaih mbuo maiv buo dauh, buo dauh dorn naaiv nziex, mbuo dauh taux naaiv hnangv zuqc jangc dorn jaux nziex, mv zeiz oc. Naaiv ninh mbuo naaic taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih weic jiex daaih.